Maafin Dan, maafin Dan, maafin Dan. Juragan kalau saya minta maaf, kalau saya udah minta maaf, nggak marah kan? Enggak. Juragan yang cakep. Udah lu gembok lagi. Juragan yang nggak marah ya. Sam, ikan teri. Dia kan daging ayam. Eh, Ro, kalau nolong orang kan pahale. Dia bantuin gue juga makan bareng-bareng kan juga pahala juga buat dia. Nah, lu tolongin gue deh, Ro, kalau bisa. Bilangin sama dia, Bu Ati nih titip salam, pengen dia ngidam, pengen makan bareng-bareng. Karena nggak ada lakinya lagi pergi, saya disuruh minta tolong. Sebab Pak Dirman ini perginya lama sih, dia ngurusin apa tahu tuh. Katanya sih mau ngurusin tanahnya yang mau dijual atau warisan apa, nggak ngerti dia tuh. Saya nggak habis pikir apa dia mau apa kagak. Mau deh, Ro, lu bujukin. Tapi saya pikir-pikir, oh iya, bininya nggak punya bini, ya. Nah, tuh kan. Tahu dia nolong orang bisa Jadi ada ketulan. pahala. Nah, bisa ketulan jadi pengen hamil. Nah. Nah, bisa jadi hamil. Iya, lu bilangin deh gitu, gue pengen makan bareng sama dia. Saya Ya, nolongin Mpok dia deh. sekedar makan kan nggak apa-apa. Emangnya ngapain sih orang cuman makan? Ya. Iya deh. Kalau nungguin laki gue nggak tahu laki gue udah kapan pulangnya. Itu yang namanya abangnya tuh si pendek bugel. Kemana tahu? Bilangnya pergi sebentar, katanya nggak datang-datang. Ke Jawa kali deh. Iya deh, saya tolongin deh, Pok. Tapi si Mama tolong beresin ya, tolong tambahin Iya, ya. ntar gue suruh. Soalnya mau belanja banyak-banyak Iya. buat dagang besok. Heeh. Lu pokoknya serahin aja sama si Mamat. Si Mamat kan calon insinyur sepeda. Iya, Dia bener. lebih ngerti dari lo. Ya. Iya. Tolong ya, Ro, ya. Iya. Mat. Kacenya pada kotor, rumah gedong kayak kantor, kegeblok pintu bibir jontor, pakaian dekil pada kotor, dai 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 oda biang, kine mati gali lobang, ade empo ade abang, kau belanja pasar tengah bang, oh dadang oh dadang, kine mati gali, ya kan? Ini mati kan? Iya kan? Iya, Gan. Kenapa kan? Ini. Kemari nih. Oh, dari kemari tadi keliwat kan? Nih, kesini nempel. Oh, kena, sampai kena pundak juragan? Ini kepala. Kena kepala? Kena ini? Iya. Sampai begitu-gitu. Sampai begitu-gitu kan? Maafin Dan, maafin Dan, maafin Dan. Juragan kalau saya minta maaf, kalau saya udah minta maaf, nggak marah kan? Enggak. Juragan yang cakep. Udah lu gembok lagi. Juragan yang nggak marah ya. Apaan sih cuan cium begitu? Iya nyonya juragan. Masa juragan? Kenapa juragan? Pagi-pagi saya dicium. Siapa? Saya. Lu dicium sama juragan? Iya. Gue nyium lu. Ngapain? Tadi nyium begitu, nyium saya tadi. Begitu nyium sama dicium terus. Begitu. Siapa yang begitu? Siapa yang begitu? Saya kan? Iya. Iya. Gimana? Begitu. Gua mau Maaf, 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 nyonya, maaf, nyonya. Kalau saya udah minta maaf, juragan nggak marah kan, kan? Enggak. Ah, kamu nih kalau udah salah begitu. Udah, ya. Ini mau kemana? Loh, kan mau ke Superman deket. Oh. Abang, Dia kita mau belanja. pergi dulu ya. Belanja jangan macam-macam. Kalau jalan nunduk aja. Pokoknya orang ngajak mesem jangan diladenin. Kalau di jalanan besar banyak mobil jangan minggir, nengah. Lo kalau dia mati, Dia supir sekarang banyakan yang lengah, yang di tengah nggak ditubruk, yang di pinggir pada mati. Udah nengah aja kan, nengah. Ini apa kapan gua ngomong sama laki gue? Lah. Lu tuh nyerocos terus. Lah ngomongnya nyonya mulutnya lain apa? Ya udah bang, ayo pergi ya bang ya. Iya. Ya, abang nggak marah kan jangan merengut gitu dong, kan nggak Tapi baik. tapinya apa namanya? Jangan kalau orang ketawa jangan diladenin. Jangan diladenin. Kan dikira judes lagi. Iya nanti dikira gagu. Lo kalau dihilang, ini Jakarta tahu nggak nih? Nggak tahu nggak? Jakarta. Jemuran aja hilang. Oh iya ya. Ya, Apalagi jemuran. perempuan cakep. Emangnya ayah nggak bisa lewat? Kalau dia hilang, kalau diambil orang, Nah, yang susah siapa? yang susah siapa? Siapa yang susah? Lah. Siapa yang mau ngambil? Siapa yang mau ngambil zaman sekarang lelaki? Zaman nggak belat perempuan. Nggak, gua kira nih yang megang. Gua nggak belat lelaki. Laki nggak boleh perempuan jidatnya licin. Iya, udah main kantongin aja. Lu buktinya tadi. Lu buktinya tadi. Kenapa? Lah, lu Udah ah ini sih. Wah, ya juragan. Saya magan dari bubur gitu juga saya mah saya anggap aja ini nyonya. Atau Enggak. Coba. Rin, Ini nih juragan nih kebanyakan cemburunya. Iya, kalau cemburuan Dari emang. pacaran sampai kawin 10 tahun, dipiara aja tuh cemburu. Orang cemburu suami sama istri pantas. Pantas. Karena dia sayang. Karena sayang. Jadi Kalau orang kagak sayang, jadi namanya Lu nggak bikin terjun. Juragan ngomong kayak orang jaipongan. Hak gua lelaki di bini gua. Ini rumah gua, lu pembantu gua. Ya pembantu kan dari Ya dulu. udah, jadi abang sayang Gua Maye. sayang. Ya udah anterin, ayo. Lagi sakit. Nah, Kalau jadi gua sakit tuh gua anterin. ya udah nggak usah banyak pikiran. Nah, ini tambah sakit kan? Pikirin yang enggak-enggak aja. Emang nyonya sekarang mau pergi juga? Ya iya, ntar belanjanya gimana? Oh, saya ngirim deh nyonya dah. Ngirim apa lu? Kedoyanan saya. Apa? Nanti gaji saya potong aja. Beliin saya colenak. Apa jangan dah. Col enak, tape goreng, ditutul sama gula, dicaplok enak. Masa sih gue beliin gituan? Ya boleh aja Ntar dong. aja kalau udah si kuro Iya. lewat tuh beli. Kuro liwat. Iya bang ya? Iya. Bye-bye ya. Iya. Ntar minum tuh kopinya. Iya. Udah ya, Asik. duitnya udah ya semuanya. Ini udah cakep, bahasanya bagus. Eh kayaknya belum nih. Ah! Tuh mana? Dompet aja lupa. Makanya kalau perempuan mah katanya emang begitu. Apa? Ribet. Iya, perempuan ribet Eh pantas. udah, ada. Udah ada. Ah, salah masuk tadi. Oh, Ya salah udah. masuk. Biarin dia udah ya bang ya. Iya. Yan, Dadah. gua juga gua bukan lu. Lah cuma orang dadah kagak boleh, dadah. Kejam amat kan? Kan main nyonya. Ah, kan main hebat emang nyonya cakep laki. Enggak apa lu? Assalamualaikum. Rin. Assalamualaikum. Eh, ada apa sih Bung Goro? Rin, ada Assalamualaikum, assalamualaikum. Hampir saya lagi makan kesimpatan. Rin, ada juragan lu nggak? Ya juragan ada emang kenapa kali? Roman perlu amat pinjem duit ya? Kan lain emang orang kan muka begini muka minjem. Lu jangan menghina sama gua, Rin. Kenapa? Gua habis belanja tadi. Ya, syukur. Aja. Syukur. Ada nggak tuan lo? Ada mau perlu apa? Gua ada perlu nih sama duluan lu nih, bener-bener gua perlu. Bang Goro, begini. Kalau bisa perlu sama saya, gue sama juga. Juragan saya lagi pusing. Juragan saya orangnya begitu. Sekarang lagi banyak urusan darahnya lagi naik. Oh, Kemana nih, darah? naik sono kebun jengkol. Lah naik kemana? Darahnya naik, namanya gitu. Amarahnya ningkat amarahnya. Oh, marah ini. Lagi marah. Ah, lagi banyak Darahnya naik. Gelas yang dipecahin aja udah ada kali selosin. Sumur. Sumur. Tadi juga kan ngeliat sumur menyemplung. Hah, saya kagak kasih. Untung bagus saya nggak kasih, bukan saya kasih nyemplung. Hah? Nyemplung ke sumur. Yang bener ada sekarang. Ada emang perlu bener Bung Bro? Gua perlu banget nih. Kalau perlu, Bang Bro masih percaya dah, soalnya Bung Bro sahabat saya. Iya dong, musuh. Tapi bukan minjem duit kan? Kagak, Rin, kagak. Ini urusan penting nih, gua ada urusan dah. Bung Bro kalau mau ngomong-ngomong dah, sono dah. Saya gua mau ngomongin itu tuh. Bener ada ya? Iya, ada tapi ada no lagi duduk. Iya. Kalem-kalem aja Bung Bro, saya mau nanyain ini nih. Aduh, bukan. Ah.